Jadi kamu, kau tau dak rai kau tepampang viral itu? Dak tau. Jadi cak mano kamu betigo, kamu betigo ngelari motor itu ya? Nah, terus kamu bawa ke mano dulu motor itu? Pertamo ke Musi Dio, ke Musi. Ke Musi Duo, nemui kawannyo yang lanang itu. Siapo namo kawan lanang itu? Dak tau, Kak. Dak tau. Dari Musi Duo ke mano? Yalah, makan dulu kami kan. Habis makan itu langsung ke sana, Prabumulih. Ke Prabumulih. Terus motor itu di Prabumulih dijual ke? Berapo? Dak tau, Kak. Cuman suruh nunggu depan. Ah, oke. Dari Prabumulih balik ke Palembang. Kau dapat bagian berapo? 200. Kau ke mano ke duit itu? Main slot, Kak. Hah? Main slot. Main slot bae cuma. 200 itu habis untuk main slot bae. Menang dak kau? Ya. Kalah. Eh, bange kaban e. Muko lah viral. Yosinyo ke mano sekarang? Dak tau ni, aku dari tadi aku begawe sama itu, dio begawe di rumah tanggo itu, aku dak tau yuk kalu dijemput siapo itu. Yang baju inilah kau, eh? Pas naik motor itu, eh? Cuman untuk slot lah, nyabui dak kau? Kau lah begawe, ye dak, eh? Apo gawe kau habis-habis untuk slot? Apo bini belum kau? Nyelot, nyelot ini. Nyelot. Nyelot kau. Nyelot. Duit. Mayang bukan, mayang. Mayang. Mayang bukan. Apa? Salah kau, kalau main mayang kau senang kau. Poker. Dengar lah. Bet berapo kau? Oi, bapak ibu kau ado sini. Bet berapo? Nah, justru cak itu. Oi, bet berapo tu? Bet berapo? Bet berapo? Bet berapo kau? 5.000. Lagi banyak duit kan? Berapo? Bet berapo? 1.000. Lagi banyak duit kau tu. Berapa ratus? Mana ada orang kau tu berpikir. Oh, main ini, main Pramatic, Pramatic, Pramatic. Mak sakit. Yo, kau kan begawe. Yo duitnyo kau. Iyo, itu aku begawe tu, Kak. Iyo, jangan kau melakukan tindak apa lagi. Tetanggo kamu yang kamu lari ke motor itu, entah dio buat Gojek, entah begawe ngantar anaknyo. Nah, pas kau ngambek, nak kau ngambek motor tu, kau tau dak itu salah yang kau lakuke tu? Rambutnya aku mainin ni, weh. Ya, tapi kau tau dak kau tu gawe kau salah? Tau dak gawe kau salah? Tim, Tim, modusnyo ni apo dio ni, Tim? Modusnyo ni pura-pura minjem motor. Jadi, begitu korban ni kan kenal dengan mereka ni. Begitu sudah minjem motor, dibawaknyo lari, dak dibaliknyo lagi. Yang ceweknyo ni ujinyo ecak-ecak minjemnyo? Iyo, yang cewek itu si Yosi tu, yang kawan dio ni minjem, ecak minjem motor, sudah dapat pinjaman, untuk ke ATM, eh, ecak-ecak ke ATM, eh. Tau-tau dak balik lagi. Lah 2 hari pun masih. Berapo pelaku ni, Tim? Tigo jatuhnyo. Tigo, eh. Motor dibawa lari ke mano, Tim? Di mano? Motor di mano? Di Lembak apo di Prabu motor? Di daerah Lembak. Daerah Lembak. TKP tu di mano tu CCTV tu? Di mano? Di motor. Kilometer 11 ya? Iya. Ha. Sanjaya, eh, Sanjaya. Gilo itu kan. Eh, kau jadi duitnyo. Jual berapo? Kau gilo slot ye? Kau jual berapo sepeda motor itu? 200. Kau jual berapo sepeda motor itu? Tidak, budak duit. Bet kau kecil kalau Ah, kau makan duitnyo lah. Lah berapo kali kau cak ini? Baru itu ya, aku diajak dia, aku be dak tau. Eh, sudahlah. Apo gawe kau? Iyo, kau ni takut. Selain nyelot, apo gawe kau? Hah? Di rumah. Jualan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.